ino sisiteme udashobora gukoresha kuri muntu kubera aho yagize kubimenya rero ni wowe no kumugirira impuhwe kuko umukuru barebye turabona ibibazo byinshi kandi umwanya uri kuraturiga ndashaka twumvikane n'abari kubacira ibibazo n'abari ko tubibandanya ndashaka guhita mu pasiteri ko twabibandanya cyane umwanya wacu uri uragera ku musozo uko twateganyije hanyuma hari uburyo bubiri bwo gusubiza mushobora kongera iminota twebwe turayihanganira cyangwa tugasoreza aho turi kumwe kuri gurupe za WhatsApp tuzabisubiza kuri WhatsApp ibibazo byasigaye byose tuzabisubiza oya mashaka tubisubize ubu turi saa 11:22 tugeze n'izi bitero nta kibazo zamura ibiganza ndashaka gusaba ntihagire umuntu asubira kugenda ataduhaye kontakiti badusibye hano twumvikane tuve ngaha tuzitore twese twishyura ibibazo twumvise ibibazo hanyuma dushyire amakontakiti birumvikana murakoze cyane badusomere vuba vuba ikibazo kiravuga ngo mwabuze ko twokwirinda ibibanza bimwe bimwe nagomba kubanza mu gihe cya fiyansaye ni ikihe kibanza cyo guhuriramo ikindi kibazo kiravuga ndagomba kumenya icyo kintu kwikinisha kuko sindabitahura neza uzanabimenye imana izabikurira kwikinisha no kwisambanya hanyuma ikibanza cyo kuganiriramo ni ahantu hatabatuma gutekereza kuryamana cyangwa gusomana ngo munsi y'itara ryazimye oya nyuma y'amashurwe hatabona oya muri geto oya ahantu hose hatuma muri hose muzagenda jewe mfise abaregise batatu ubu fiyanse turi kumwe ambiye kumukorera karesi canke n'ibindi ndabimukorera kuko ntinya kumutakaza none mumuvuriki uzashaka umuganga hano dufite umukansara azagufasha ikibazo ufite impande ya fix kubera ko ushobora kubaho ubuzima bw'ibyaha ni byiza ko umenya impamvu igutera kumera gutyo kandi wibuke ko uwo mutandukana wose asigarana ikibanza ku mutima no gusambana n'icyaha ibyo yakoze ubwa mbere byamushyize mu bwoba bumutera kuguma yibaza ko n'ubundi agira mutakaze n'ubundi agira mutakaze ibifo kubwo bwoba buba akazi ukabaho ubuzima bwawe wenyine utandukanye n'ibyo wabayeho iyo uterekwa ahantu ugasengera uwo muzokubakana ni gute womenya uwo muzokubakana ntabwo bisaba kwerekwa twavuze ko urukundo ruhagije dukomeze ikibazo ni gute none nomenya by'ukuri k'uwo dukundana muzobana canke ari uwisezerano nobimenya gute biterwa n'ubusabane bugirana n'Imana Imana niba isanzwe kubwira ibindi nibyiza bikubwira iyo uryamanye n'umuhungu mukiri muri fiyansaye hari ingaruka bigira mu rugo rwabo zose ahubwo 100%. Icyizere kirasenyuka ariko batubwiye takaza ejo hazaza uhora mu bwoba ni ibintu bibi gusa n'ibihe bintu nyamukuru byotwereka ko umuhungu adukunda by'ukuri ntabwo akubwira ngo ngwino turyame ngo ntabwo ibi ngibi icyo ni ikintu kikwereka ko agukunda by'ukuri ntabwo mbega yakujyana mu kintu cyangiza kandi ahora kwifuza ibyiza akubwiza ukuri ko kwa kahise kiwe nta ngirija gukinga iki ni kibazo kiravuga ngo ni gute umuntu yoshobora gukira kamere mbi
iba iri muri we ishobora kubangamira uwo muzobana. Kamere bayibamba ku musaraba, basaba Yesu akayihindukaho, ukitoza kubuza ijambo ry'Imana n'ubuzima nuko bahinduka. Ikindi kaza kiravuga ngo quelle est la différence entre être amoureux et avoir des sentiments. Mugabo bitandukanye gusa. Nababwiye urukundo n'amasantima amara umwanya mutoya, ariko urukundo rurabandanya rurakomeza. Hari igihe ushobora gushyushya nyine uti ndagukunda cyane, ariko ukaba nta kindi kintu kirenze aho ngaho, nta kindi kintu wamukorera cyiza, ari amagambo gusa. Ubwo rero iyo ari amasantima biba ari amagambo atagira ibikorwa. N'ibihe bintu bitemewe muri fiançailles, n'ibihe bintu bitemewe muri fiançailles. Muri fiançailles kirazira kuryamana, kirazira kubeshana, kirazira gukunda abandi, gutendeka kubangikanya, gukundana n'abandi benshi. hanyuma ibyemewe biremewe gusengera hamwe, biremewe gusangira ijambo ry'Imana, biremewe kuganira uko urugo rwanyu ruzaba rumeze mu gihe kizakurikiraho, uko muzaje umutungo, abana muzabyara, uburyo bwo kuganira kwanyu, ibyo bintu byose biremewe. Ikizira ni bya bindi twavuze hano. Ikindi kaza kiravuga ngo bijyanye umuntu yomenya ko ageze ku rugero bazokubakana. Mbega yosenga akarindira inyishu y'Imana. Hagati aho mbere yo kurindira inyishu y'Imana, abantu urebe uko wubatse imbere muri wowe. Uzi kugira ngo ukore ubukwe, matera bayikugurire ejo uri mu rusengero, ufite n'igitanda uryamaho n'intebe wazigiye. Hari igihe umuntu buriya abantu benshi bakora ubukwe batiteguye neza, tutarebye neza dushobora kuba twarakwarujana. Kubera iki? Wewe mu mutwe aba yumva urugo ari sex, ariko nagerayo bazamubaza ay'ubukode n'ay'amakara, n'umwana yarwaye, bazamubaza impuzu, bazamubaza bakubaze n'ibintu 15 udafite aho ukura, wari utunzwe n'irindazi na mukara. Ndabizi neza ushobora guturugura. Bigusaba rero kwibaza ngo yego ngiye kubaka, nditeguye mu bice byose, mu mwemu, mu bugingo no mu mubiri, bizakubera byiza kurutaho. Nashaka kubabaza mu gihe umukobwa yahemukiwe yobyitwaramo gute kugira ngo niyubaka azabyitwaremo neza, abane neza n'ububakana. Ubuhemu bwose babujyana kwa muganga, ushaka umuntu ugufasha mu rugendo rwo gukira ibikomere, hanyuma ukongera ukiyubaka, ukazajya kubaka urugo wubatse neza imbere muri wowe. Mbega ni gute umukristo yokwifata, yokwambara gute? Mbega kwambara impuzu ngufi ni icyaha? Hariho ingingo ziteye isoni, kandi izo ngingo zirazwi. Kuzishyira hanze rero ntabwo ari byiza. Umuntu w'umukobwa rero ni byiza kwambara imyenda itari iy'abarumuna bacu. Hari igihe umuntu yambara umwenda ukabona ni uwa murumuna we pe, akagenda amanura. Ese ubundi kwica amanura ikiriya mu mutwe birimo bimubwira ngo ariko wakabije amanura. Hari ingingo ziteye isoni, harimo amabere, harimo inyuma hano, harimo hano imbere, harimo mu ntege, burya nawe haba hateye isoni. Ni byiza rero wakwambara umwenda ukwambitse neza, ugahisha ingingo ziteye isoni. Ikindi kibazo kivuga ngo iyo wagize shwa hanyuma ugapresenta umuhungu mu muryango, ariko umuryango ntumwemere, wobandanye mukunda canke womuheba. Ikibazo cy'imiryango, hari igihe impamvu bashingiraho ziba zifite ishinge, ariko hari n'igihe ziba zidafite ishinge. Ukwiye kwicara rero ugakoresha umutimanama, wenda nawe n'umuhungu mukabiganiraho, mukareba impamvu zishingiweho. Niba baguhoye ko watwaye umututikazi uri umuhutu cyangwa uri
mbese ikibazo cy'ubwoko nicyo nshatse kuvuga. Iyo si impamvu yo gushingirwaho. Hari n'abandi abafite ababyeyi wenda basengera muri katolike, we yarakijijwe bakabwira tuzibeshe uzana umurokore hano. Ibyo nabyo bikaba indi mpamvu. Bibaho amacakubiri y'amoko n'amacakubiri y'amadini. Hari impamvu ukwiye gushingiraho, hari n'iyo utashingiraho. Ushobora kuba ikibazo cy'ubushobozi. Bamwe bavuka mu muryango ukize, abandi bake. Nabyo bikaba indi ntambara. Nibaza ko ni byiza ko byose ubinyuramo mu bugwa neza, ariko ukaba ufite conviction ko uwo muntu ari w'Imana yaguhaye, bitari impamvu rero Bibiliya itemera nawe ntiwazishingiraho, izo Bibiliya yemera nawe wazishingiraho. Ikindi kibazo kivuga ngo ni ngombwa kuja kwatura icaha ku mukozi w'Imana kugira ngo Imana ikubabarire. Ni byiza kwatura ku mukozi w'Imana cyangwa biterwa n'uko yarezwe ahasengera. Ubundi aho usengera ahatura hehe? Ni byiza gukurikiza disipline y'ahantu usengera. hari amakosa menshi akorwa mu kwatura. Iyo ngiye kubabwira ndabizi ko bikomeye. Hari amadini amwe n'amwe baza umuntu imbere mu rusengero akatura ahagaze na mikorofone. Ibyo bintu ntabwo ari byo, kubera ko hirya yo kwatura ubuzima burakomeza. Iyo rero ugiye kwatura ibyo wakoze ukabyaturira ahantu umuntu utagira ibanga, reka mbihine gutya. Ninde wo kwaturira? Ni umuntu yujuje ibintu birindwi. Icya mbere agomba kuba akijijwe, icya kabiri agomba kuba afite ibyamwa, icya gatatu agomba kuba azi ijambo ry'Imana kugira ngo atakubwira inama zishingiye ku mubiri, icya kane agomba kuba ari umuntu ugira ibanga by'umwaturiye bimeze nk'uko bihamba mu mva, icya gatandatu agomba kuba ari umuntu ugufitiye umwanya wamushaka ukamubona, icya karindwi ni umuntu yagendana nawe urugendo rwo gukira, kuko hari ibyaha byagize umuntu imbata bitakira ijoro rimwe. Uwo muntu numubona nashaka azaba atari pasiteri, nashaka azaba ari umuntu gusa w'umukristo w'umwizerwa uzamwatura. Imana ntizareka kukubabarira. Murakoze. Ni gute umuntu yokwiyubaka mu mwuka no mu bugingo no mu mubiri? Tuzabigarukaho ubutangije. Iyo ufise umutima wo gukunda abahungu cyane gose, iyo ufise umutima wo gukunda abahungu cyane gose, iyo uhombye, kino kibazo ntigisobanutse. Murakoze. Reka dufate nk'uko abakunda cyane rwose, ibyo birahagije. Gukunda abahungu cyane rwose biterwa na manque y'affection. Iyo utagize affection ya papa uri umukobwa, ushaka umuntu yakuzuza iyo vide. Ikibazo rero iyo uguye ku bahungu babi birangira musambana atari byo washakaga. Wowe washakaga uwuzuza hahandi, none uhuye n'abatari beza, birangije bagukoresheje ibyaha. No kwitonda. Iyo Yesu yatanze avuze ati numva nosaba inyigisho nyinshi ku bantu bamaze kuva mu caha c'ubusambanyi kugira ngo ntituze dusubire. Iki nacyo kiravuga ngo nk'ubu uryamanye n'umuhungu ukamutera imbanyi, uryamanye n'umukobwa ukamutera imbanyi. Iyo uryamanye n'umukobwa ukamutera imbanyi, ugomba kwemera responsibility. Ubwo ntukiri umuhungu wabaye papa, ubaye ufite ubumuntu wararezwe, ntabwo wafata amaraso yawe werekanye Rwanda. Ugomba kwemera responsibility, ugomba kurera umwana wawe, kandi n'uwo mukobwa agomba gutangaza. Si byiza ko umutererana, kuko igikomere cya mbere kiba ku munsi wo gusamwa, amezi 9 umwana ari mu nda, n'imyaka n'igihe gikurikiyeho. Rero ntabwo wakwifuza ko umwana wawe uzamuta mu mutego umukomereze nk'uko nawe wakomereze. Ntabwo ari byiza. Urakoze. Ni iyihe mivumo
ishikira umuntu yaryamanye n'abahungu benshi kubazamukomoka ku mubiri wiwe. Urakoze. Iyo umuntu asambanye rimwe bifata imyaka 1000 umuvumo uve mu muryango. Iyo umuntu asambanye rimwe bifata imyaka 1000 umuvumo uve mu muryango. Kiretse byonyine iyo wihanye hanyuma ugahagarika umuvumo, iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icaremwe, byakera biba byarashize. Usibye kuba muri Kristo Yesu gusa. Murebe hano, ubu mfashe ibigori hano nkwiye mwamazi ngashyiramo ibigori, ugahamagara inkoko nkayiha, yakora iki? Yadondaho umuntu, ntiyagera ku bigori kuko hagati y'ibigori n'umunwa w'inkoko harimo icupa. Iyo wihishe muri Kristo Yesu cyane, ibiguhiga ntabwo byagusanga muri Kristo kuko ntibihagera. Ariko umunsi uzihenda ukaza inyuma, ikintu kizakwakira ni wa muvumo w'iwanyu. Gusambana bishobora kuba uruhererekane rw'amaraso, ku buryo ivuka mu maraso ari mu busambanyi biragoye kudasambana kiretse wihishe muri Kristo Yesu cyane. Ico kirahagije. Mu mubiri ho harimo ingaruka mbi nyinshi, harimo gukenyuka, harimo kutagira umugisha, kuko ubusambanyi ni adoration n'ukuramya. Ikintu twemerewe kuramya ni kimwe gusa, ni Imana, tuyikundisha umutima wose n'ubwenge n'inkomezi zacu. Gusambana Imana ijyana urunuka. Urakoze. Ikindi kibazo kiravuga ngo mbega iyo umuntu yagize igikomere ku bijanye no guhemukirwa akagera n'ahantu akumva ntagikunda canke ntagishaka urugo, ngo mufashe iki? Kimwe mu biranga igikomere cyo guhemukirwa no kwibabaza. Uko urugo rutameze neza canke rudakenewe, ahubwo ni igikomere yagize. Umuntu wese yakomeretse ni ngombwa yivuze, iyo ativuje arapfa. Ikindi kibazo kiravuga ngo ndakundanye n'umuhungu. Ni byiza ko muganira kuri gestion de la belle famille na gestion des enfants. Imana ibabahaye cyangwa itababahaye. Hama ku kijyanye n'uburyo, ni ibibazo bikunda no kugaruka n'ahandi, ugasanga umugore ari kuvuga ngo jewe ko ndafise amahera umugabo nayo afise, cyangwa ngo twebwe amahera n'ay'umugabo, ngo mugabo jewe ngo nanjye ngicome ikintu nkora ngo nkaronka amahera. Ni byiza ko mwicara mubivugana, ego murakundana, none muzobaho gute? Mufise iki? Muburiki? Ico mubura uzogikura hehe? Ibyo biganiro mutabyimenyereje ubu, nimwashika mu rugo ntabyo gufite. Nitwirirwa turababwira ibyo mu rugo, ariko muzobisanga byabarindiriye. Ikindi kibazo kiravuga ngo ndi muri fiançailles, umuhungu dukundana by'ukuri ndamukunda, nomenya gute kwanca inyuma? Amaherezo uzabimenya ntahisha. Ntabwo navuga ko ibyo nshaka kuvuga si ikimenyetso kwa guca inyuma, ariko nubona agabanyije inshuro muvugana, inshuro umwanya yaguhaga, wamuha mesaje akamara iminsi atarayisubiza, uzamenye ko umutima ashobora kuba ataragiye gusambana, ariko umutima waratangiye gukatira ahandi. Kubona ikimenyetso no gusenga Imana neza, Imana izaguha. Hari umuntu yakundanye na Madamu wa Gerve, ubuhamya baduhaye ubushize, hanyuma akasa ahantu mu mujyi asanga ngo yitereze icupa arimo kunywa inzoga, ariko ati yewe babawe ubu nyine yaramenye uwo ari we. Rero ushobora kumubuza akataha ugasanga ari ukuntu byagenze. Iyo usenga Imana igira inzira nyinshi inyuramo ikumenyesha mugenzi wawe, kuko ntiyakunda kugwa mu ruzi. Ariko hariho n'akantu kitwa gufuha, nako kajya gatuma abantu batandukana. Gufuha uhora ukeka mugenzi wawe ko yagiye,
kandi ukamucunga nk'aho uri polisi. Ibyo nabyo hari igihe bituma mutandukana kandi yenda bitari ngombwa. Ni ukureba neza rero impamvu ushaka kubimenya niba ntabwo nakugana. Ikindi kandi abantu bacunga kenshi usanga nabo ariko baba bazi amayira yo urugo kubakwa na confiance. Namba hatariho confiance muri fiançailles, jewe nobahanura yuko mubanza mugasubira gufata umwanya wo kubyiyumvira ko namba mudafitaniye confiance mukiri muri fiançailles nimwarushikamo zizoba ari ingorane kubera urugo ruragoye rurimo kurondera bijya byose turondera mu rugo hakaca hongera ko kuba umuzamu. Kugira ngo urugo rumere neza ni uko umwe wese aba yumva ko ari yiwe. None muzama umwe ashobora kujya gukora hanze undi akora iwe, umwe ashobora gutwarwa n'akazi amasaha menshi ubundi none nimwaguma mucungana muzora umwanya wo gukora ibiteza urugo imbere rwanyu ryara. Confiance ni ikintu gihambaye ataco gukina kandi urugo bubakwa n'ubwenge. Niwabubura muri fiançailles, je madamu hari abo yahevye baragira fiançailles akajamo hagati none tuzokubakana tutumbirije turabagize bambe nitwasanga tudakomeye umuhungu akaja mu gati cako kumviriza burya byaba biherera mu buvuzi n'ubundi buntu umuntu azi ico akeneye oya sigombye kuvuga ngo nta pica y'itara ahubwo aramenya ico araba uwo bazokubakana n'ico amubaza n'ico abona adafise iyo muteragiramo igihe abona bidashoboka ntiwokwiyumvira yuko uzotera ibitoki kuri izikara kiretse ubona uzifitiye uwundi mugambi. Rero namba ufise amaprincipe bizokorohera muri shwa no kushobora kugira urugendo n'uwo ukunda. Ibibazo bibiri bya nyuma biravuga ngo kimwe kiravuga ngo ikibazo mfise ndakibaza madamu pasteur, ni gute madamu washoboye kwihangana kugeza igihe c'Imana kigere n'ingene bigoye muri kino gihe? Umuntu abajije ikibazo ngira ngo yumvise ubuhamya bwa Gihari. Nuko icyo gihe njye narasengaga cyane kandi abana n'Imana mu buryo bwa hafi, ku buryo Imana bitari bigoye cyane kumbona. Nari hafi aho ngaho, hanyuma Imana irambona, hanyuma Imana impa mesaje y'umuntu tuzabana. Ariko gutegereza igihe cy'Imana nabishobojwe nyine n'iyo intimite nari mfitanye n'Imana. Cyamfashije kurindira kandi ncecetse nuko nari umunyeshuri. Iwacu bari barambwiye ko ntashobora gushyingirwa ntarangije kwiga. Ibyo rero nagombaga kubizirikana kandi kubyubaha. Iyo myaka rero nari umunyeshuri. Hanyuma kandi ikindi cyamfashije ni uko nari mfite disipline n'umuco w'uko ntagomba kuvuga. Iyo Imana igushaka hari igihe igushyiramo n'urukundo. Rero hari igihe numvaga rwose mukunda kandi cyane, kandi ntari bigende ngo mubwire ngo ndagukunda, kugira ngo iyo njya kubimubwira hari ntabwo tuba turi kumwe ubu. Ariko iyo disipline yo kumva ko ndi umunyarwandakazi nkayihagararaho cyane, kandi njye ndi umunyarwandakazi. Ntabwo mu banyarwanda nta mukobwa ujya kubwira umuhungu usibye ko basigaye babirenga. Ibyo rero byaramfashije hamwe no gusenga kugeza ndangije kwiga, nibwo nongeye kubaza Imana uwo tuzabana. Hanyuma hagaruka wawe n'ubundi bya bindi njye nitaga ko navangiwe ari satani abadayimoni iki, nyuma nza kumenya ko burya n'Imana yari kuganiriza. Hanyuma ndasenga mbwira Imana nti rero Mana wamunzanira waba ungiriye neza kugira ngo azabivuge ko njye nicyo nashaka. Nategereje iyo myaka nabimenye à 23 ans. Hanyuma ubukwe bwabaye mfite 30 ans. Nategereje 7 ans. Cecetse nta muntu n'umwe mbibwira, kandi n'abahanuzi nabyo Imana yarabibaye
wabiganisha nta wabihanuye nta n'uwabirose nta n'uwabyeretswe byari byanyegeye hanyuma bibirabanye igihe nasengaga ngo aze ntabwo ari byo yambwiye yansomeye ijambo ry'Imana rihura n'ibyo turi gukora ubu ngubu yambwiye kwitangira umurimo w'Imana ndababara cyane kuko atari byo avuze ariko nyuma y'amezi 5 none nibwo byagaragaye nyine ko dukwiye gukorana umurimo w'Imana hanyuma ubu ngubu dore turi kumwe turi gukora umurimo w'Imana utemerewe kubimubwira nanjye nari narakereye pubere umuntu wese yambwiraga ko nkunda nahita nduda iyo yihenda yari kuba bihomera mwihangane mugire ibanga ko ubundi abarundikazi bagira ibanga ryinshi